nyuma yaho M23 ivuye mu mujyi wa Uvira ikavayo, hanyuma leta ya Kongo ikanavuga yuko itigeze iva muri mujyi wa Uvira. Abaturage ba Repubulika Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mujyi wa Goma ni agace gasanzwe karegarwa n'uyu mutwe wa M23. Uretse Goma hari na Bukavu ndetse hakaba no mujyi wa Uvira, ariko bitewe n'ubusabe bwa leta z'ubumwe za Amerika byaje kurangira M23 irekuye umujyi wa Uvira ikava. Gusa inzego nkuru z'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo zemeza ko M23 itigeze iva muri uyu mujyi wa Goma. Imyigaragambyo rero ni imyigaragambyo ikomeye cyane iri kubera hafi y'umupaka w'igihugu cy'u Rwanda. Mujyi wa Goma ni murasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Abaturage bakoze imyigaragambyo yamagana kuva muri Uvira kwa Alliance Fleuve Congo M23. Uretse gukora imyigaragambyo, binavugwa ko banditse cyangwa se batanze ubutumwa bukomeye cyane, banditse amabaruwa ateye ubwoba kuri M23, ntibishimiye ko iva muri uyu mujyi wa Uvira. Reka tugaruke turebera hamwe uburyo aba baturage bazindutse n'uburyo bateguye imyigaragambyo. Ni operation iteye ubwoba, ndetse n'ubu baravuga yuko ari imyigaragambyo baza gukomeza gukora bagaragariza amahanga ko batishimiye ko M23 yarekuye uriya mujyi wa Uvira. Nishamake makuru rero akomeje kugenda avugwa. Reka mce mu gihugu cya Uganda mbabwire ko Sudani, umunya-Uganda cyangwa se igihugu cya Uganda cyarashe umusirikare wa Sudani y'Epfo. None bihugu byo mbere kuba biri kureba nayo ingwe. Sudani y'Epfo yashinje ingabo za Uganda gushimuta umusirikare wayo no kumwica, mu gihe iki gihugu cyo kukivuga ko warashwe yazize ubujura. Umusirikare witwa Kopolo Daniel Aguero w'imyaka 27 yarashwe ku itariki ya 19 kuva 25 mu gace ka Yamba hafi y'umupaka. Polisi ya Uganda ivuga ko Aguero yibye umuturage wa Uganda witwa Byansi. Inzego z'umutekano zigerageje kumufata atangira kuzirasaho amasasu. Umuvugizi wa polisi ya Uganda mu gace ka North West Nile, Collins Aseya, yavuze ko Byansi yatubwiye ko moto ye, telefone n'amashiringi 500 byibwe n'umuntu wambaye impuzankano y'igisirikare cya Sudani y'Epfo. Yakomeje avuga ko uwakekwaga yakurikiranywe, ariko abonye inzego z'umutekano atangira kurasa, bituma ukekwa nawe araswa ahasiga ubuzima. Polisi ya Uganda yavuze ko yafashe imbunda ye n'amasasu ndetse ibasha kugaruza ibyari byibwe byose. Umubiri wa nyakwigendera wagejejwe ku bitaro bya Yumbe kugira ngo rero hakorwe isuzuma. Kugeza ubu Sudani y'Epfo ntiyemera ibyatangajwe na Uganda, kuko ivuga ko Aguero yarashwe ubwo yari mu nzira ava Ajiyo ajya mu gace ka Kululu muri Sudani y'Epfo. Umuyobozi w'ingabo mu gace ka Kojo witwa Keji muri Sudani y'Epfo, Jackson Wani Mule, yavuze ko uyu musirikare yashimuswe. Ati nahamagawe mbwirwa ko umwe mu basirikare banjye yarashwe n'igisirikare cya Uganda, baramushimuse baramwica, ubundi batwara umurambo nk'uko yagiye abivuga. Makuru aravuga yuko intumwa ya Trump yatanze icyizere ku biganiro yagiranye n'iya Perezida Putin. Intumwa yihariye ya Perezida Donald Trump mu burasirazuba bwo hagati yitwa Steve Witkoff yatangaje ko ibiganiro aheruka kugirana n'intumwa ya Perezida w'Uburusiya Kirill Dmitriev byagenze neza kandi byari bifite akamaro. Agaragaza ko hari intambwe ikomeje guterwa mu biganiro biyobowe na Washington bigamije gushaka umuti w'intambara yo muri Ukraine. Mu butumwa yanyujije ku rubuga rwa X ku cyumweru, Steve Witkoff yavuze ko Dmitriev yamaze iminsi 2 muri Florida, aho yagiranye ibiganiro n'intumwa za Amerika zirimo we ubwe, Jared Kushner umukuru wa Perezida Donald Trump, ndetse na Josh Gwenbaum ukora muri White House cyangwa se mu biro by'umukuru w'igihugu cya Tanzania Amerika. Yavuze ko ibyo biganiro byari bigamije kurushaho kumvikana kuri gahunda ya Perezida Donald Trump yo gushakira Ukraine amahoro. Steve Witkoff yagize ati Uburusiya buracyafite ubushake bwo kongera ku mahoro muri Ukraine. Yakomeje avuga ko Moscow ishimira cyane imbaraga n'inkunga bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gushakira umuti y'intambwe ndetse no kugarura umutekano. Nta ruhare na rumwe haba Washington cyangwa se Moscow rwatangaje ibyemezo bifatika byavuye muri ibyo biganiro, ariko impande zombi zatangaje ko byabaye mu mwuka mwiza hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'icyo gihugu cy'Uburusiya. Babwire ko General Rusia yaguye mu gitero i Moscow. Komisiyo ishinzwe iperereza mu Rusiya yatangaje ko Lieutenant General Fanili Salvalov wari mu basirikare bakuru muri iki gihugu yaguye mu gitero cyagabwe i Moscow kuri wa mbere. Lieutenant General Fanil Salavo wari umuyobozi w'ishami rishinzwe amahugurwa mu gisirikare cy'Uburusiya. Amakuru dugisha BBC avuga ko yishwe n'igisasu cyatezwe munsi y'imodoka, ndetse hakaba hari gukekwa abashinzwe ubutasi bwa Ukraine, nubwo iki gihugu ntacyo kiravuga kuri iki gitero. Igitero nk'iki cyaherukaga mu Kuboza 24 ubwo hicwaga Lieutenant General Igor Kirillov
wari umuyobozi w'ingabo z'Uburusiya zikoresha intwaro kirimbuzi iz'ibinyabutabire n'izangiza ibinyabuzima we n'umwungirije baturikanywe n'igisasu i Moscow mu murwa mukuru w'iki gihugu cy'Uburusiya. Mbere gato yuko tujya ku nkuru yacu rero nyirizina ikomeza kugenda ivugwa, reka mbabwire ko amakuru avuga ko uwitwa Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo asaba ko igihugu cy'u Rwanda gitahukana ingabo zacyo zose nk'uko byiyemejwe mu masezerano ya Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri rusange. Akaba rero ari witwa Perezida Felix Tshisekedi yakomeje kugenda bigaruka ati nyamara nyaboneka ingabo z'u Rwanda ziri hano mu burasirazuba bwa Kongo, ati nizo zisigikiye umutwe wa M23, ndasaba ko zasubira ku butaka bw'u Rwanda. U Rwanda ni kenshi rwagiye ruhakana ko nta ngabo rufite mu burasirazuba bwa Kongo, ariko ko rwafashe ingamba z'ubwirinzi rushyira ku mipaka bitewe n'umutwe w'iterabwoba urwanya leta y'u Rwanda wa FDLR, ndetse umaze igihe uri mu mikoranire na FARDC, ingabo z'igihugu cy'u Burundi ndetse n'abacanshuro na Wazalendo. Ibi rero byagiye binakura umwuka mubi cyane hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi, ndetse mu minsi mike ishize igihugu cy'u Burundi cyagiye kivuga ko cyiteguye intambara n'igihugu cy'u Rwanda, ndetse mu makuru yagiye agera atugeraho avuga ko ku mipaka abaturage basabwe kuryamira amajanja. Mwarumvishe ijambo rya Perezida Neva, Perezida Evariste Ndayishimiye ati muryamire amajanja, ati kandi n'uwagerageza kutwinjiramo, ati igihugu cy'u Burundi ntabwo ari akana, ati igihugu cy'u Burundi ni igihugu, ati buri muntu wese atapfa kuvogera. Ari amagambo ya Perezida Neva cyangwa se Perezida Evariste Ndayishimiye w'igihugu cy'u Burundi. Kaze rero muri aya makuru, hanyuma amakuru aravuga yuko abatuye mu mujyi wa Goma no mu bice bihari imbibi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavyukiye mu myigaragambyo yamagana kuva mu mujyi wa Uvira ko barwanya b'ihuriro rya FC23. Imyigaragambyo yabaye mu gitondo cyo kuri wa 22 ukuza 25, yitabiriye n'abaturage benshi cyane bafite ubutumwa butandukanye bugaragaza inyota y'amahoro arambye mu burasirazuba bw'igihugu cyabo. Bumwe muri ubwo butumwa bugira buti abaturage bagoma no mu bice bihana imbibi twanze kuva mu mujyi wa Uvira kwa AFC23, twanze ko FARDC Wazalendo ingabo z'u Burundi n'abacansho basubira muri uyu mujyi wa Uvira. Abaturage bo mu mujyi wa Goma n'abaturage babo bo muri RDC bagaragaje kandi ko barambiwe intambara, basaba ko habaho ibiganiro byihuse bikemura amakimbirane mu burasirazuba bw'igihugu cyabo. Tariki ya 17 n'iya 18 Ukuboza, abarwanyi ba AFC23 kandi bavuye mu mujyi wa Uvira bari bamaze icyumweru. Ihuriro ryasobanuye ko ryafashe icyemezo ribisabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'ingamba irema icyizere hagati yaryo na Leta RDC mu gihe bikomeje ibiganiro by'amahoro. AFC23 yatangaje ko idashaka ko ingabo za RDC z'u Burundi, Wazalendo n'umutwe w'iterabwoba FDLR bisubira muri Uvira, isaba Amerika n'abandi bahuza gushyiraho uburyo bwizewe bwo kurinda umutekano w'abaturage. Yifuza ko Uvira yaba igice kitagenzurwa n'ingabo cyangwa se ikajyamo ingabo zitagira uruhande zibogamiyeho muri intambara, kuko ari bwo buryo bwatuma abaturage bakomeza ibikorwa byabo ntacyo bikanga, bitandukanye nuko bari babayeho ubwo ingabo za leta zabahohoteraga. Intumwa ya Amerika ishinzwe ibikorwa byihariye bya politike mu muryango w'abibumbye, Ambassadeur Jennifer Rosetta, mu cyumweru gishize yagaragaje ko icyifuzo cya FC23 cyashoboraga kujya mu gihe yajya mu bice birimo mu ntera ibirometero bigera muri 75 uvuye mu mujyi wa Uvira. AFC23 niyubahiriza ubusabe bwa Amerika ishobora gusubira mu bice yahozemo mbere y'uko imirwano yo mu ntangiriro z'Ukuboza 25 itangira, birimo centre ya Kamanyola aherutse kuraswa ibisasu byinshi cyane n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi bikagera no ku butaka bw'u Rwanda. Hanyuma andi makuru naturuka mu gihugu cy'u Burundi, biravuga ko ihuriro rya AFC23 rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryatangaje ko impunzi z'abanyekongo ziri gushaka kuva mu Burundi ziri gukubitwa n'abiganjemo abasirikare, zimwe muri zo zikicwa. Leta y'u Burundi kandi imaze iminsi igaragaza ko itashobora kwita kuri izi mpunzi zaturutse mu mujyi wa Uvira, Katogota, Sange, Kiriba, Ruvungi na Kamanyola bitewe n'ubwinshi bwazo. Yasabye abaterankunga kuyifasha kubona miliyoni 33 z'amadolari zikenewe byihutirwa. Impunzi z'abanyekongo zisobanura ko ubuzima zibayemo mu Burundi bushaririye cyane, kuko ibiribwa biboneka bigoranye kandi nabwo ku giciro kiri hejuru cyane. Umwe muri izi mpunzi yitwa Ajax Ramadhan yabwiye BBC ati igiciro cy'ifu cyazamutse, amandazi abiri y'abarundi bayaguraga 500, ariko ubu rimwe ni 500. Ntituzi ikiri kubitera. Nitwaje hano kubera ko
tunezerewe twaje kubera ko dufite ikibazo, ariko uba wumva bavuga ko umunyekongo atabura amafaranga, impunzi yakura he amafaranga? Mu nkambi y'agateganyo ya Gatumba iri mu zegereye umupaka wa RDC, impunzi z'abanyekongo zikomeje kandi gupfa kubera kubura ibiribwa, abandi bakabiterwa n'indwara ya kolera iterwa n'umwanda ukabije. Vice Mayor wa Uvira Kifala Kapenda aherutse kubwira Radio Okapi ati abantu 8 bapfuye kuva ku itariki ya 18 Ukuboza, gusa 5 bapfa ku munsi wabanje. Muri rusange mu minsi 10 hapfuye abarenga 40 bitewe na kolera n'inzara. Tariki ya 20 Ukuboza, AFC ya gatatu yatangaje ko yafashije abarundi barenga 1000 babaga muri RDC gutaha muri icyo gihe cy'umutekano muke, ariko ko Uburundi ubwo bushaka gufungura imipaka kugira ngo abanyekongo batahe. Umuvugizi wa AFC ya gatatu Lawrence Kanyuka yasobanuye ko bamwe mu banyekongo bagerageje gutaha kenshi, ariko leta y'u Burundi yanze kubafungurira imipaka. Amakuru ahari nuko iteganya kuzohereza mu nkambi ziri kure y'umupaka. Tariki ya 20 Ukuboza, umuyobozi wungirije wa AFC ya gatatu ushinzwe ibikorwa bya politike, imiyoborere na diplomasi Bertrand Bisimwa yatangaje ko bari kwakira ubuhamya bwinshi cyane buvuga ko abanyekongo bari gushaka kuva mu nkambi ya Gatumba kugira ngo batahe, bari gukubitwa bakanicwa n'ingabo z'u Burundi. Bertrand Bisimwa yagize ati turi kwakira ubuhamya bwinshi cyane bwa bagenzi bacu b'impunzi bari mu nkambi ya Gatumba mu Burundi, bari kuvuga guhoterwa rimwe na rimwe bakicwa bazira gushaka gutaha muri RDC. Bivuga ko abasirikare mu Burundi aribo bari kubikora. Mu butumwa Bertrand Bisimwa yashyize ku rubuga rwa X humvikanamo ijwi ry'umugore uvuga igiswahili ufite agahinda, asobanura uburyo abanyekongo bari kugerageza gutaha bagakubitwa inkoni nyinshi kugira ngo basubire mu nkambi ya Gatumba, bagapfa abandi bagafungwa. Iyi mpunzi yagize iti turi kujya kurira imodoka abantu bakadukubita inkoni tugasubira inyuma, aburira bakurira, twajyayo ku nshuro ya kabiri kandi bakadukubita tugasubira inyuma. Bavandimwe mudukorera ubuvugizi, abakomanda bari kwinjira bashaka kutwica, hari abamaze gupfa abandi barafungwa hano rero mu nkambi ya Gatumba. Bavandimwe rero mutuvuganira ati dusubire muri Kongo, ambasaderi wacu ntacyo avuga, mudufasha. Ati ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima impunzi UNHCR rigaragaza ko kuva tariki ya 5 kugeza tariki 21 Ukuboza 2025 Burundi bwakira impunzi z'abanyekongo 94,808 zinjiriye muri Uganda, Gatumba na Rumonge. Byinshi rero biba bikomeza kugenda bivugwa muri rusange. Makuru aba ari menshi cyane, makuru aba ari menshi cyane kabisa. Hanyuma rero tugareke kuri iyi nkuru. Vladimir Putin ashobora kubazwi cyane kuri bamwe mu mahanga nk'umunyagitugu utagira impuhwe, umunyamacenga, ariko ikintu kimwe rero perezida w'Uburusiya ngo adafite ngo ni isura kwiyorobeka. Uwahoze ari senateri w'Amerika wapfuye John McCain yakundaga gusetsa ko igihe cyose yarebaga mu maso ya Putin yabonagamo ibintu bitatu K, G na B bikomoza ku buzima bwe bwa kera nk'umukozi ubutasi bw'abasoviyete. Ibi nabitekerejeho ubwo narebaga amashusho agaragaza uyu perezida w'Uburusiya yicaye mu biro bye bya Kremlin ateganye n'intumwa ya Amerika. Ntiyashoboraga guhisha imbamutima ze, yagaragaje kandi kwigirira icyizere ku rwego rwo hejuru, kubera ko perezida Putin asanga ibikorwa bya diplomasi bihengamiye ku byo ashaka. Umubano we na Amerika waravuguruwe, ndetse ko ku rugamba muri Ukraine arimo kwitwara neza. Bamwe mu basesenguzi bavuga ko Putin nta mpamvu afite yo kwisubiraho ku mugambi we wo kugera ku byo ashaka, kuko Ukraine itanga 20% y'igice isigaranye cya Donetsk igenzura, kandi ko ubutaka bwose bwigaruwe n'Uburusiya bwemerwa ku rwego mpuzamahanga nk'ubw'Uburusiya, ko igisirikare cya Ukraine kigabanywa cyane kugera ku rwego rwo gisigara ntacyo kigishoboye, kandi ko Ukraine itazigera na rimwe yinjira mu muryango wo gutabarana w'Uburayi wa Amerika wa OTAN. Uko ibintu bihagaze, hari ibintu bimwe rero na bimwe ati bishoboka. Icya mbere nuko perezida wa Amerika Donald Trump ashobora kugerageza guhatira Ukraine kugera ku gahenge guhagarika imirwano hashingiye ku bintu abaturage bayo badashaka, by'uko ihara ireka cyangwa se ubutaka bwayo, ndetse batayizeza mu buryo buhagije gucungira umutekano mu rwego rwo gukumira ubushotoranyi bw'Uburusiya mu gihe kiri imbere. Niba Ukraine ibyanze cyangwa se Uburusiya bukabyanga, perezida Trump yaciye amarenga ko ashobora gukaraba iby'iyi ntambara akayivamo. Aherutse kuvuga ati rimwe na rimwe ugomba kureka abantu bakarwana. Ashobora kandi gukuraho ubutasi bw'inzego bw'ingenzi cyane Amerika ya Ukraine ikenera kugira ngo itahure ibitero by'indege no z'intambara zitajyamo umupilote, drone z'Uburusiya igihe zirimo kwerekeza muri Ukraine, ikanabukenera mu bitero igaba ku bigo
by'ingufu z'amashanyarazi by'Uburusiya. Ikindi gishoboka ni uko intambara kandi ishobora gukomeza, ingabo z'Uburusiya zigakomeza gutera intambwe buhoro buhoro mu burasirazuba bwa Ukraine. Ingamba nshya y'umutekano w'igihugu y'ubutegetsi bwa Trump yumvikanishije ko Uburusiya butateje inkeke ku kubaho kwa Amerika, ishishikariza Amerika rero kongera gushyiraho ituze rirambye hagati yayo n'Uburusiya. None mu gihe ubufasha bwa Amerika muri Ukraine burimo rero kwibazwaho cyane, ni iki niba kinariho gishobora guhindura imitekerereze ya Putin, ndetse ni iki kindi Ukraine, Uburayi ndetse yemwe n'Ubushinwa bashobora gukora mu bundi buryo? Hari ikindi Uburayi bushobora gukora se? Kuri Uburayi burimo kwitegura agahenge binyuze mu cyiswe urugaga rw'abanyabushake. Uburayi burimo gutegura umutwe w'ingabo mpuzamahanga wo gufasha Ukraine gukumira ibitero by'Uburusiya mu gihe kiri imbere. Hamwe na hamwe gahunda kandi yo guha Ukraine amafaranga yo kwifasha kongera kwiyubaka nyuma yo gushishigishwa n'intambara. Ariko abategetsi bamwe bumvikanisha ko ahubwo Uburayi bukwiye kwitegura ko intambara ishobora gukomeza. Barashaka ko Ukraine ifashwa bitari mu rwego gusa rwo gutsinda urugamba iri joro mu kuyiha izindi drone n'amafaranga, ahubwo no kuyiha ubufasha bw'igihe kirekire no kwitegura intambara n'Uburusiya ishobora kumara imyaka iri hagati ya 15 na 20. Uburayi bushobora kandi gukora byinshi mu kurinda ikirere cya Ukraine, drone n'ibisasu bya misile. Hasanzwe hariho gahunda yiswe European Sky Shield Initiative ishobora kwagura kugira ngo ubwirinzi bwo mu kirere bw'Uburusiya bw'Uburayi bushobore kurinda uburengerazuba bwa Ukraine. Abandi bavuga ko ingabo z'Uburayi zishobora koherezwa mu burengerazuba bwa Ukraine gufasha kugenzura imipaka, bigatuma abasirikare ba Ukraine barindaga bashobora kandi kujya kurwana ku murongo w'imbere ku rugamba. Kyle Gill, umushakashatsi mukuru ngishwanama wo muri gahunda yiga ku Burusiya, Uburayi, Aziya mu kigo cy'ubushakashatsi cya Chatham House cyo mu Bwongereza, avuga ko ubwoba bushingiye ku manjwe, kuko ingabo z'uburengerazuba ukuvuga Uburayi na Amerika zisanzwe ziri ku rugamba, ndetse ko ya gahunda yitwa European Sky Shield Initiative ishobora koherezwa mu burengerazuba bwa Ukraine kandi ntibe yagira ikibazo igirana cyangwa se ikagirana ikibazo gito gusa n'indege z'Uburusiya. Asanga abategetsi b'Uburayi bagomba kwinjiza mu ntambara mu buryo mu by'ukuri buzatuma hari impinduka zibaho ku mpande zombi. Abasesenguzi bake nibo biteze ko Ukraine hari icyo yahindura igashobora kwisubiza ubutaka. Mu byumweru byinshi cyane mperutse kumara ati muri Ukraine nta kintu na kimwe numvise cyo gukomoza ku gitero icyo ari cyo cyose cyo ku rugagi rw'umwaka utaha, uretse gusa ko numvise havugwa ko bikeneye kugabanya gutera intambwe ku Burusiya no kongera ibyo butakaza mu basirikare bicwa no mu mari. Bamwe mu badiplomate bo mu burengerazuba bw'isi kandi bavuga ko abajenerali b'Uburusiya babeshya perezida w'Uburusiya ko ibintu bimeze neza ku rugamba kurusha uko bimeze mu by'ukuri. Ibyo bikiyongera ku byo abadiplomate babona nka gahunda ikorwa ku bushake yo gukabiriza ibyo Uburusiya bwagezeho muri Ukraine, igamije kumvikanisha ko Ukraine irimo gutsindwa ndetse ko rero ikwiye gusaba amahoro. Umunyandiko Thomas Graham yatangaje mu gitangazamakuru Foreign Affairs yavuze ko muri uyu mwaka Uburusiya bwafashe 1% gusa y'ubutaka bwa Ukraine, ubigeraho n'abasirikare babwo barenga 200,000 barapfuye, abandi barakomereka. Fiona Hill ni umushakashatsi mukuru kuri Amerika n'Uburayi mu kigo cyitwa Brookings Institution wabaye mu kanama k'umutekano w'igihugu ka Trump muri manda ye ya mbere, avuga ko ikintu gikomeye cyane kirimo gufasha Putin ari uko abantu benshi cyane bizera ko Ukraine irimo gutsindwa. Ati buri wese avuga Ukraine ko yatsinzwe mu gihugu ifite igisirikare cya mbere gikomeye cyane kurusha ibindi Burayi. Tekereza ibyo Ukraine bakorewe Urusiya. Biratangaje ko Ukraine imaze igihe kirekire cyane yirwanaho, cyane cyane kurwana ukuboko kwayo kumwe kuri inyuma y'umugongo wabo. Hanyuma ati hari igikoresho cy'ibihano. Nta gushidikanya ko ubukungu bw'Urusiya bumerewe nabi. Ibiciro byiyongereye ku kigero cya 8%, igipimo cy'inyungu kigera kuri 16%, kwiyongera k'ubukungu kwaragabanutse. Amafaranga leta ikoresha aruta cyane ayo yinjiza, imisoro ku baturage yariyongereye n'ibindi. Ariko kugeza ubu muri ibyo nta na kimwe kigaragara nk'aho cyahindutse cyane imyumvire ya Putin, cyane cyane kubera ko ubucuruzi bwabonye uburyo bwo gukwepa inzitizi nko gutwara ibitoro mu bwato butanditswe abantu runaka bubahirizwa. Tom Keyantige ni umukuru w'ishami ry'imari n'umutekano mu kigo cy'ubushakashatsi mu bya gisirikare mu gihugu cy'Ubwongereza.
yavuze ko uburyo uburengerazuba butangamo ubutumwa bujyanye n'ibihano ari urusobe kandi ko buriho ibyuho byinshi cyane. Yavuze ko Uburusiya buzahangana n'ikibazo cy'ibihano Amerika iherutse gufatira ibigo bibiri bikomeye cyane ibitoro byo mu burasirazuba aribyo Lukoil Rusneft, mu gihe ikindi kirango ibitoro bwoherezwa mu mahanga bukavuga ko bitavuye muri ibyo bigo byafatiwe ibihano. Keating yavuze ko niba koko ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byifuza kwangiza no kumvisha ubukungu bw'Urusiya bwo muri iyi ntambara, byasaba ko buhagarika gukoresha ibitoro byose by'Urusiya no gushyira mu ngiro mu buryo bwuzuye ibihano bya kabiri ku bijyanye ku bihugu bigikomeje kubigura. Yagize ati tugomba kandi kureka kuba abantu beza tukabikomanyiriza mu buryo bwuzuye. Igitekerezo ni uko ibyo bihano bishobora kugira ingaruka ku mitekerereze y'abaturage b'Uburusiya. Mu Kwakira mu kwezi kwa 10 mwaka, ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cyitwa Visium cya leta y'Uburusiya bwavuze ko 56% by'ababajijwe bavuze ko barambiwe cyane intambara. Umubare wiyongereye uvuye kuri 47% biyumvaga gutyo mu bushakashatsi bw'umwaka ushize. Ariko abakurikiranira hafi by'ubutegetsi bw'Uburusiya bahurira ku kuba benshi mu baturage b'Uburusiya babishyigikiye umuvuno wa Perezida Putin muri iyi ntambara. Uwo bigoye kumenya icyo atekereza ni Ubushinwa. Perezida w'Ubushinwa Xi Jinping ni umwe mu bategetsi bake cyane ku isi Putin yumvira. Mu ntangiriro y'intambara Xi yaburiye Uburusiya kwirinda gukangisha ikoreshwa ry'intwaro kirimbuzi za nucleaire, nuko ako kanya Uburusiya burabikurikiza. Ibyo Uburusiya bukoresha mu ntambara bishingira cyane ku bicuruzwa biva mu Bushinwa bishobora gukora imirimo ibiri nk'ibikoresho bya elegitoronike cyangwa se imashini zishobora gukoreshwa mu buzima bwa gisivili no mu gisirikare. Rero niba Ubushinwa buramutse bufashe icyemezo ko nta nyungu bukibona mu kuba intambara yaba ikomeje, icyo gihe bwagira ijambo rikomeye cyane ku mitekerereze y'ubutegetsi bw'Uburusiya. Kuri ubu nta kimenyetso Amerika igaragaza cyo kugerageza gushishikariza cyangwa se guhatira Ubushinwa kotsa igitutu Uburusiya. Rero ikibazo ni ukumenya niba Perezida Xi Jinping w'Ubushinwa yashaka ariwe ubwe ugitekereje kotsa igitutu igihugu cy'Uburusiya, nk'uko rero bikomeza kugenda bivugwa muri. Hanyuma rero dukomeje tunarebera hamwe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Kugeza ubu Ubushinwa busa nk'ubwishimiye ko Amerika irangaye, ko inshuti z'i Burayi kandi na Amerika zicitse mu bice no kuba ahandi ku isi babona Ubushinwa nk'isoko iyo tuze. Ariko mu gihe igitero cy'Uburusiya cyaba gifashe indi ntera, mu gihe amasoko yo ku isi yaba ahungabanye, mu gihe Amerika yaba kandi ifatiye ibihano Ubushinwa nk'ubukorana ubucuruzi n'Uburusiya nk'igihano ku kuba rero bukoresha ingufu z'amashanyarazi zihendutse z'Uburusiya, aho ko imitekerereze y'Ubushinwa ishobora guhinduka. Kuri ubu Putin yemeza ko yicaye neza, igihe kikaba kiri mu ruhande rwe. Abasesenguzi bavuga ko uko intambara izarushaho gukomeza ariko no kugira umurava kwa Ukraine kuzarushaho kugabanuka, ari uko inshuti zayo zarushaho gucikamo ibice, ndetse ko ari nako Uburusiya buzarushaho gufata ubundi butaka mu karere ka Donetsk. Putin yarutse kuvuga ati turabohora ibi bice, ubu butaka ku ngufu z'intwaro cyangwa se ingabo za Ukraine zive muri ibi bice. Fiona Hill wa mushakashatsi wo mu kigo cyitwa Brookings Institution yarambwiye ati nta kintu na kimwe kizahinduka kuho ageze keretse yagize ikibaho gituma avamo, ni ukuvuga mu ntambara mu buryo bwihuse. Kuri Putin arimo kubara ko ashobora gukomeza ibintu kuvuga intambara igihe kirekire gihagije ku buryo uko ibintu bizaba bimeze azabyungukiramo. Ibyo rero bikomeza kujya bivuga ku ntambara y'igihugu cy'Uburusiya.